Ai sadia do hamu amang, ai, oh, ya, amang, ai malua hape tolu, ah. Malua tolu? Bah, tutu bah, denggan ma i parumaen. Molo malua tolu. Bah, tadapot pasupasu ma halak i bah. Molo dung malua do. Ai songon on ma rohangku parumaen. Molo dung malua do tolu, asa taboto ma bagi tingki. Baen ma hobasmu. Ya, tutu dia tujuanna amang on naeng mangkatai nuaeng. Ai dia do nuaeng parumaen. Molo dung idokkon hata na malua on. Bah. Asa botonna do mambaen pertanggungjawaban ni ngoluna sian haetehon huna naeng ma imana dewasa. I ma. Padokkon hamu ma jo hatamuna. Ah, jadi on ma na nidokna tong, ndang holan huhadirihonna be imana marhaporseaon. Dohot tu angka natuatuana. Olo. Ingkon hot ma imana di langkana na laho martuhan. Olo, padokkon hamu ma jo muse. I do. Aha muse? Jadi maksudhu disi parumaen, ala naung nihatahon hamuna do nangkin malua tolu. Asa taboto mambagi waktunta. Ise do huroha na malua? Na mambaen hata sipasingot angka hata podan on. Tabagi ma, tu ise do hita laho. I do. Ai tujuan ni hatangki tu ise do huroha? Ai hamuna ma, ai sai hamu do mandokkon nga malua tolu. Gabe ahu salahon hamu. Ai amang do, malua tolu ningku i, tor tu si Rara tau mangkatai. Ai hudia do haru maksudmuna? Amang on nian. Ai anggo malua tolu ningku, heppo tau songon i mandokkon. Ba i do ma laho mangkan ma tahe. Do mambaen hata sipasingot inna roha. Oh, na pasingot-singoton do hamu. Nih. Ai hamu memang ndang so boi do pasingoton hamu. Ai alani do molo nidokkon hata, hamu do pasahathon na malua. Hamu mangalo. Molo nidokkon hata pasingoton. Mamodai. Ndang i maksudhu, ndang jolma maksudhu. Aha do haroa? Aha do haroa? I pahan-pahanan i na i pudian ni nga malua tolu. Songon dia ma i? Bah, ai dia do tutu. Hape di pos do nian hubaen i. Bereng amang ma jo karejo ni amang i. Boasa boi malua anggo di pos do? Ane palua hamu di. Anggo na paluahon mangalualua tu amang, ane juguran amang on ah. Ah, nga hubereng. Palua, palua hamu i. Na i palua hamu di. Tangkup hamu ya. Sai tangkup hamu, sai tangkup hamu. Hamu do paluahon i. I memang ho. Molo mangkatai tu amang on hona naeng marbadai iba. Nih, sai marbadai, marbadai. Hamu nangkin mandokkon malua. Pinasahat hatorangan ni na malua. Ai ala na malua do amang. Na i palua hamu do, na i palua hamu. Anggo i do. Ai di pos do hubaen i. Da tu amang nian, amang salingkar ma annon. Ah. Salingkar lah, salingkar. Ai boha molo hamu. Parumaen. Ah, emang pintar uju. Nah. Tahe bah. Songon na sihol do roha. Hulahula hu tempatmuna on ni. Ni marhua i hamu. Na tabo angka allang lampetmuna i, sinari aha i. Ah. Wai. I do. Jadi maksudhu parumaen. Ala lampet do lampetmuna na hupangan i. Baen jo muse bah lampet i. Na lampet puang parumaen. Ingkon baenon do. Dah. Songon na malas do amang. Unang songon na malas hamu parumaen, asa botoonmuna. Ate dia no tehe sahat baenon ni parumaenki na rohangku. Nga huboan baenon bungkusna ni, ni, ni. Ni, nga huboan bungkusna on ni. Annon piga ari do dibuat hamu i, nga melos. Ba, nunga hujomur do on. Ai do, nunga hujomur do on. Jadi do parumaen. Ah, lampet, lampetmuna i ba lampet. Jadi, ni parumaen. Baen ma jo parumaen bah. Jadi baenon. Olo parumaen. Antong songon on memang urupi hamu ma au ah. Marhua do urupangku hamu. Rondam hamu ma borasna i. Molo mangarondam boras do. Ah, na gampang ma i da. Anggo holan i do. Dah, habis rondamhonmuna langsung pakiring hamu. Pakiringon. Ah, asa boi annon pagilingkon. O i do. Olo. Bah, tole ma, beta, beta parumaen. Anggo husi do nuaeng au. Au husi. Pikir hamu do. Asa i ni rondam boras on. Nga niusehon aekna. Lalap ndang olo karing. Ba pinakoring ma da. do i, Amang? Hah? Aha do i? Aha do on? Ba boras. Boras? Dipakerek hamu tusi? Olo. Boasa tusi dipakerek hamu, Amang? Agu, ini mau haro hamu? Songon di lorong parumaen. Dipakoring maksudna, Amang, ndang sampe jomuranmuna sampe manang na tu pangiringmu tu pangiring i. Holan mambolongkon aek na i do satiris. Ah, on na manega do hamu. Ah. Bah. Paisa hamu i, huta hamu i. Ai nga i toru on ni. Ah. Oh, tahe. Ah, boto be on. Dao di torop. Ah, nga koring do ra parumaen, buat hamu ma. Buat hamu ma parumaen ba. Ah. Hamu boto. Ah. On na manega do hamu. Buat hamu ma, nga koring be. Songon dia do maksudna, Amang, on naeng ipakoring boras tu mesin cuci? Ai huson do hamu biasana pakoringkon. Ya kan abit do mesin cuci, isi pakoring abit, ndang boras. Bah, asal nunga rondang ma te pakoring huson na roha. Lam hamu ah. Suarong do hubereng on na manusai. Ah, ada, ada. Manusai terus hamu. Manusai, manusai. Lam hamu, lam hamu. Aci uku merekam. Dah holan ala ni lampe muna udah gabe sosono pangalaho muna tu au. Holan ala ni pangidoan ni amang di.